Hey, I'm back with another time with Bradley. Well, I was playing, a bit. Well, I'm actually doing um, one of the mock battles. As you can see, it just finished. Um, well, easily say that this match is quite annoying in the fact that it takes quite some effort to get through it. Okay, but with that said, I just finished it. Okay, so I'm gonna start with the recap of what happened yesterday. So yesterday, what happened was that with the help of Trish, okay, uh, Trish, the father and daughter bandit group, okay, she actually wait, let me pick her out. Trish. So Trish, she basically stole a book from Aesfrost, okay, and that book it turns out to be the book that um let me see, okay, that wait, where is she? Ah, okay, that Frederica, that Frederica's mother, pen, okay, and it seems that that is supposed to be like there's supposed to be a story behind it, okay, so like easy to say, like that book basically told, that in a sense how, you know, Norzelia as a continent came to be, okay, it seems like Norzelia is like some sort of at least a continent or at least an island, okay? And like the Rosalians, they are the masters of the sea, or at least by master of salt, okay? So they came to Norzelia like in order to teach them about salt, okay? And because of that, they seem like they manipulate salt, okay? So that's how the origin of Rosella are supposed to be like these, tribes of, how should I say this, tribes of, um, heretic or something like that, okay? But actually, in fact, that they are not that, okay? And, that the world, it's supposed to be bigger, okay? So give me a second. Like, from the very beginning, I feel like it's weird. Why is it like only this big? Why don't they explore the world even more? Going going up and open up the map. Okay, and later on we found out that in the book it says that the whole place is sitting under, above, is sitting above a salt deposit. Okay, and and then later on we went to the mine. Okay, the one that, the joint venture between the three nations. And the reason why Dragon died is because inside this there's a huge deposit of salt. Okay, and now that House Wolford, okay, Sereno and the others, they know about this existence. So right now they're deciding what they're gonna do with it. Okay, but before we go on, I would just like to check up on one thing: Diary of Orlia. This this legend handed down by the Roselle since times of old. It is the secret history of Norzelia. I, Orlia Roselle, am recording the legend here as the last keeper of these histories. In ancient times, Roselle lived in Centralia, a land to the distant south of Norzelia. It sat on the shore of the sea, a source that extended to the horizon and beyond. It was said to be a paradise, a place where people never wanted for salt. Well, basically that refers to the sea. The Roselle knew more about salt than anyone, for it was part of their everyday life. In those days, Norzelia still rested at the bottom of the sea, but a cataclysm brought it to the surface. I assume like this one is supposed to be like a huge earthquake or something like that. Okay, turned it into land. The sea dried up, and a small portion that remained is what we know today as the source. Eventually, many people migrated to the new land of Norzelia. They waged war over the source, wishing to get their hands on precious salt. Our ancestors came to Norzelia in the hope of putting an end to the fighting. They knew that the salt still remained, even without the sea. It merely crystallized and sank deep into the earth.
After all their searching, they unearth a giant crystal. No, a very pillar of salt. They show it to the people of Norzelia, told them that the salt could be found beneath their feet. However, those that seized control over the source sought to reign over all of Norzelia by controlling the salt. They, the Holy State of Hyzante, attacked and slaughtered the Rosals. They hit the pillar, erased the existence of the salt crystals, and imprisoned the surviving Rosal at the source. Thus, we were branded as sinners, criminals who wanted to sole dominion over this land salt to justify their own monopoly. Hyzante created goddess teaching, but she needed a villain. You know, what are the chances that the goddess is still alive? What's the chances of that happening? To this very day, the Rosal are spawned, made to shed blood and tears, all in her name. But the goddess herself is proof of the Rosalan legend. I saw it with my own eyes during the uprising. Inside the statue is the pillar of salt that was taken from our ancestors. But I could not expose the truth of the goddess. It took everything I had just to get a fragment. But that piece is the key to freeing the Rosal. It must be. For my brethren who continue to suffer for a crime they did not commit. See? Okay, so I think that's it, okay? So let's go and watch the main story here. Word of the salt crystals within the Grand Nozelian mines reached the Hierophant's palace. I kind of forget about Milo, you know. グリンブルクのミロから報告が届きました。ノゼリア新鉱山に塩の岩、岩塩が眠っていたそうです。ダンダンダン。なんですと？まさか塩湖以外で塩が見つかるとは。グスタドルフが強気だった理由もわかりましたね。落ち着いている場合ではない。塩は我ら女神の教えに従う者だけに与えられた神のはず。Wait, he's in charge of religion? Vice Minister of religion. 岩塩などというものが存在しては、ハイサンドは力を失ってしまいますぞ。Not only that. 岩塩も塩です。我らが抑えれば何も問題はない。それは確かだがどうやって Let me guess. Pressuring Serenoa. エグスアム殿、教皇のご意志です。兵を挙げてノゼリア新鉱山を占拠なさい。グリンブルク王国に攻め込めと仰せか。ロラン王が黙っていないでしょう。もちろん、ウォルホート家も。セレノア殿はハイサンドの七聖人。Bitch, I'm not gonna do that. 教皇の命令に従うべきです。I'm not gonna do 女 that. 神の教えに従うか、ロラン王につくか。新鉱山に進む途上でウォルホート城を囲み、立場を明らかにさせなさい。抵抗した場合は Kill him. もちろん女神に背く者にふさわしい末。 Damn this bastard. I feel like he's the mastermind behind all of this, but I'm curious about the Hierophant. By the looks of it, Hierophant's supposed to be, you know, a girl, lady. Like I say, most shocking will be Orlea itself. What's more scary is that it's the goddess herself. Like, the goddess have, you know, eternal life. The changing of the times spare no one, not even the Norzelia Consortium. Ah. クラルス殿、例の噂を聞きましたか。ハイサンドがグリンブルクに対して挙兵するというやつですか。Ah, this guy. We've met him at Hyzante before. ノゼリア商会の耳にも入っていたのですね。本当なのですか。ロラン王はハイサンドと手を組んで王都を奪還し、断交宣言を撤回したばかり。普通ではありえないことですが、
何かが起こっているのかもしれません。何かとは？ What? それが分かれば苦労はない。エスフロストが相当の門に兵を集めたことと関係があるのかも。ノゼリアの命運を決める戦いが迫っているのかもしれません。This part エ here, スフロストが相当の門に兵を集めたことと関係があるのかも。 didn't say might they have heard the rumors. What he said is like, does it have do you think it has something to do with, Aesfrost gathering? そして大きな戦争には大量の物資が必要になる。我々商人にとっては稼ぎ時でもあります。へへ、確かに。そう、ノゼリアの勢力図が大きく変わるなら新しい商売の好機。初回はこれまで通りハイサンドに着くのでしょうな。I think so. Wow. さあ、どうなることか。私はウォルホート家の動向がいると睨んでおります。ウォルホート家が Now they are, they should have, the Stately Seven, they should have been more lenient with House Wolford, because try to curry their favor rather than being out, at the very least they should try to be more neutral, but right now, as you can see, they are outwardly hostile. 何しろ3つの国に大きく関わっている存在ですからね。当主セレノア殿がどんな判断を下すか、それを。Okay, the last part. Twins Gate. Gustadov gathers his troops at the Twins Gate and rallies them by revealing that the Grand Norzelia mines and salt. So here about the salt crystal they have mined. God damn it. Hmm. 相当の門に集いし、屈強なる我が同胞たちは円弧以外にも塩は存在した。それは岩塩という形でノゼリア新鉱山にあったのだ。だが残念ながら新鉱山はグリンブルクによって奪われてしまった。It's supposed to be ours, bitch. グリンブルクのウォルホート家はハイサンドの七聖人でもある。早晩ハイサンドも岩塩の存在に気づくだろう。女神の教義を揺るがす事実に。I see Gustadov as someone like, could be a Hitler-like person. その結果、何が起こるか。賢明な諸君らには想像がつくはずだ。そう。ハイサンドはいかなる手段を用いてでも岩塩を独占しようと図る。グリンブルクを制圧し、新鉱山を我が物にする。もちろん、それで終わりではない。If Gustadov actually talk with, work in hand in hand with Glenbook, then they could have, control all this without much of a fight. But since he chose to be like the supreme ruler of all, or a supremacist, like this is what causing him extra trouble, 奴らはここに来る。ノゼリアを完全に支配するために。That's you. That's you. 今、エスフロストは最も困難な時を迎えている。だが、我々は女神の教えなどには屈しない。手にしている自由を誰にも渡しはしない。この相当の門にて Bend the knee for no 敵を king. 迎え撃つ。 You're a tyrant. 案ずるな。ハイサンドを撃つための新兵器、 shit. 大金砲が間もなく完成する。 What can it 我らが carry 黒 to 金の battle? 魂を込めた大金砲は必ずや
Can it carry to battle? I assume that it's huge. 黒金の勇者たちよ、諸君らの名はエスフロストの森人として歴史に刻まれるであろう。Oh, Barok, did you finish it? Barok. 大金法は偽りを砕く。その通り、グスタドルフ。Even him? He's planning to use it on him. 岩塩の存在はハイサンドの知るところとなった。七星人らの動きは速く、ノゼリア新鉱山を制圧すべくエグスアム軍が進軍を開始する。Like, I don't know how it's gonna turn out because like this is my first time playing it, like the first playthrough. But I bet, like if it's like the true route, okay, which I'm planning to play, okay, on stream, it's probably like we unite all three, and then found out like something, like Attack on Titan, because like the background, like the story itself, it reminds me a lot of Attack on Titan. Once they deal with the Titan, like, oh no, then like the true enemy is not the Titan, it's the people from across the sea, kind of thing. 一方、グスタドルフは相当の門で兵たちを鼓舞し、来たる決戦に向けて着々と態勢を整えていた。岩塩を抑えたグリンブルクはどう動くのか。三国が覇を競う戦いの趨勢はセレノアとロランの決断にかかっている。I'm afraid one thing right now. Okay, we're definitely gonna be like in a pincer attack by both of them. Like if we take the easy route, which is to side with Hyzante, then we can work together to take them out, to take the Aesfrost out. Okay, but that means that if we do that, those balance troops would still be, you know, treated as slaves, and I don't want that. Okay, so I think that if that's the case, then I would go with going against Hyzante. Even though that it might make me, you know, have to grind a bit. Uh-oh. Okay, let's check any more side stories. No. Okay. Roland visits Wolford and tells Serenoa his decision. We're gonna have scales time, right? これはロラン様、わざわざウォルフォートに来てくださったのですね。何？時間をくれと頼んだのは俺だからな。やっと腹が決まった。Oh my god. I'm scared. Is Roland gonna side with Hyzante? If that's the case, like I'm probably gonna have a choice. Whether I side with Roland or usurp him as the new king. Remember, we did know that Serenoa is also the son of the previous king. ずっとそれを考えていた。East? 思えば30年前の煙鉄大戦から争いの根本は何一つ変わっていない。Are these gonna say salt? 己が利益を得るために他を蹴落とそうとするから争いが生まれる。争いによって真に困るのは誰だ？ The people? それは民衆です。そうだ。為政者の欲が民の暮らしばかりか命まで脅かしているのだ。しかし国を豊かにしなければ民は貧しさに苦しむでしょう。それは正しい。But 俺はこうも考える。But I think of it 勝者 like がい this. なければ敗者もいなくなる。
この世に平等をもたらせばノゼリアは安定すると。 Wait. 平等をもたらす。ロラン様、まさかその手段とは。He's thinking of teaming up with somebody. And since the whole time we're against Aesfrost, like right now, he's probably thinking of trying to side with Hyzante. そう。ハイサンドの女神教だ。 Huh? What? 王を超えた女神という絶対的存在のもとで皆が平等に暮らす。 Yep, so he's gonna side せれど Hyzante. 俺は聖ハイサンド大教国こそが国のあるべき姿。 What about the Rosellan? What about the 俺 Rosellan? はノゼリア新鉱山の岩塩をハイサンドに渡すと決めた。それではハイサンドがノゼリア全土を制することになります。それが俺の願いだ。 That's what I wish. 結果潮をめぐる争いはなくなり、今よりずっと穏やかで平等な世が訪れる。しかし完全な平等ではない。ローゼル族のような犠牲者は出るでしょう。分かっている。だがその数はわずかだ。ほとんどの民は平穏な暮らしを得られる。 Nope. この世に完璧なものはない。少数の犠牲と大多数の幸せ、どちらを選ぶかと問われれば答えは一つだ。女神の支配を受け入れればグリンブルクの王位も奪われるはずです。構わん。 We have to usurp him. Yeah. 民に安らぎを与えられるのなら、俺や王家の誇りなど些細なことだ。そこまで覚悟されているのですね。セレノはお前に頼みたい。 Nope. ハイサンドのノゼリア統一に協力してくれ。 No, Sir Hyzante is just corrupt. それは即答できる問題でないことは分かっている。よく考えてみてほしい。 The corrupt. Can't. ただこれはローゼル族を見捨てる道だ。 Mm-hmm. フレデリカは決して俺を許さないだろ Of course. うな。すまん。お前とフレデリカの仲を引き裂いてしまうかもしれない。だがそれでも俺は決めたのだ。グリンブルク国王最後の仕事として。 Then you will no longer be the king. Easy. You will no longer be the king. ロラン様、ずいぶん悩まれていましたね。無理もない。グリンブルク王国、いえノゼリアの未来がかかった選択ですから。セレノ The は whole of North. 岩塩をどうするつもりですか？ Okay. This is stupid. Okay? 無理もない。グリンブルク王国、いえノゼリアの未来がかかった選択ですから。 This is so stupid because they themselves have not lived. They never lived, Norzelia. So in other words, the concept of continent itself should not be, should not even be talked about. Okay? Like, it's so stupid. Like, how you never left the place? How do you know about continent? Ah. Translation is so terrible. 決めかねています。塩は全ての人に必要なもの。本来は皆で分かち合うべきだ。しかし、ええ、それはとても難しいでしょう。ハイサンドの変更を見ればわかります。塩は争いの火種でもあるのです。このノゼリアでは。But if we became another salt producer, then we would actually like loosen the grip of salt, by Hyzante. ローゼル族の伝承にある果てしない円弧。海というものがあれば争わずに済むのでしょうが。I bet, like if we went to the true route, without a doubt we have like
3 spots, okay? Like, by the end of the third route is that we went to the sea, to the beach, okay? So it's gonna be like something like this, okay? Like, if we go for the true route, we have 3 sources of salt. The source, the mines, and then the sea. Well, there might even be more mines, okay? セレノア、岩塩を見つけてはっきりと分かったことがあります。Mm-hmm. 母が残した伝承は真実だということです。Mm-hmm. そしてもう一つは And the other one? ローゼル族を虐げている女神の教えは偽りである、ですね。はい、女神教が言うような罪なんてなかった。なのにローゼル族は罪人として差別され、縁故に縛られ、 No, please hug your wife with that. Please hug him. 何世代にもわたって Please 数えきれないほどの人が。ハイサンドは自らの支配を正当化するためにローゼル族を生贄にしてきたのです。Annoying the fact that, Hyzante, say that, oh, Rosellans want to control, salt because of their greed. Which fucking bastard is doing that? それが女神教の正体だ。私たちは岩塩を通して真実を知りました。 By the way, it's not the ugly lie, it's the ugly truth. 私は今こそローゼル族を救い出す時なのだと思います。間もなく岩塩をめぐった大戦が起こるでしょう。それに乗じて縁故のローゼル族を放棄させれば、きっと皆を救い出すことができます。Mm-hmm. フレデリカの気持ちはわかる。だがそれは甘い考えなのは分かっています。ローゼル族の苦しみが多くの民にとって人事なのに、誰かの助けは期待できない。だから母は自ら放棄を起こし、そして失敗した。人事とは思いません。我が領地にもローゼル族はいる。何よりフレデリカ、ローゼル族であるあなたは私の大切な人だ。I know that you're not married yet, but still, hug her. ありがとう、セレノア。私にはそう言ってくれるあなたがいる。I'm glad to have you. I'm glad that I have you by my side. I'm glad that you said that by my side. だから母の意志を、母が叶えられなかったことができると思うのです。ローゼル族の解放は不可能ではないと思います。 Oh, wait. 大きな危険を伴う賭けです。It's not impossible to free what Serenoma said. It's not impossible to free the Rosellan, but the risk is immense. たとえ成功しても問題はその後だ。ハイサンドは我々を決して許すまい。Mm-hmm. はい。もしもの時はローゼル族と共にセントラリアを目指しましょう。あなたの母上が手記に書き残した伝承。 And then like, what about you? ファルクス領の奥、ノゼリアの南端にあるノゼリア大河の果て、大幕府、さらにその南にあるというローゼル族の故郷を探すのです。それはあくまでも伝承で。ローゼル族の伝承は真実だった。探してみる価値はある。What about you? そんな理屈、ベネディクトは絶対に納得しないでしょうね。Mm-hmm. これまで築いてきたものを捨てる辛く厳しい道ですから。 Oh my god, don't tell me this is how it's gonna end. それでも私はあなたと一緒に歩みたい。心からそう思います。Please tell me this characters.
セレノア様、岩塩の発見はノゼリアの歴史の転換点となりましょう。ウォルホートの名が歴史に残るかついえるか、こたびの選択にかかっています。岩塩をいかに扱うか。ベネディクト、お前はどう考える？ What happened to Aurora ハ and イサンドにだけ Maxwell? は渡してはなりません。ハイサンドが塩湖に続いて岩塩まで手に入れれば、目論むのはノゼリアの支配です。Yep. 女神の下での平等を歌い、岩塩のみならず、領地も民もすべて取り上げられるでしょう。You know one thing, after they already suppressed the Rosalind. I bet if they take control of the mine, they're gonna treat Glenbrook, or at the very least House Wolford, 私が七星人であってもか。as 彼ら the の言う new 平等 Rosalind, と you know. は、あらゆるものを女神、いや、教皇が独占することですから。最終的には、すべてのノゼリアの民が、ローゼル族のように生殺与奪を握られるでしょう。だがグリンブルクも我々もエスフロストとの戦いで受けた傷が癒えていない。今逆らえばハイサンドに潰されるだけだろう。いいえ、賞賛はあります。グリンブルクとエスフロストは手を組めばよいのです。エスフロストと正気かベネディクト。驚くほどのことではありません。エスフロストの目的はハイサンドの支配を崩すこと。そして今、彼らは戦いのために岩塩を求めている。If you ask me, if from the very beginning that Aesfrost came to Glenbrook, okay, and said that they are willing to have cooperation, to develop the mine, I think they'll, that's a sound argument from them, I wouldn't mind taking it. 我らと利害は一致するというわけか。何よりエスフロストは以前からハイサンド攻略のための計画を進めていました。コーデリア様がおっしゃっていた大金砲だな。What a Cordia anyway. ハイサンドの首都を守る城壁、女神の盾を破るための兵器です。これを利用しない手はありません。ご決断いただければ、私が必ずエスフロストの協力を引き出します。No. なるほど。お前の意見は分かった。だが、ロラン様が何と言われるか。仇であるエスフロストとの和睦など認められまい。セレノア様、落ち着いて聞いていただ Let き me たい。 Assassinate him. どうした急に改まって。果たしてロラン様は、あなたの主にふさわしい方でしょうか？ Nope. Not really. ベネディクト、なんということを。重大な決断の時だからこそ、比例を承知で言わせていただきます。このまま一生、誰かの進化に甘んじるおつもりですか？ I don't mind if それ he's 以上に wise. 私はロラン様の友だ。いいえ、あなたはノゼリアに武名を轟かせるウォルホード家の当主だ。Mm-hmm. グリンブルクやハイサンドの番犬ではないのです。あなたがまず守るべきはこのウォルホートと我らの旗だ。違いますか？そしてあなたはただ旗を守るだけで終わる方ではない。 You have so much potential. Well, here this, but he's saying that rather than protecting the banner alone. その気にさえなればノゼリアの頂点をつかむことすらできるでしょう。 Well, you can say that. お前は謀反を進めるのか？謀反ではありません。あなたにお体に流れる血と王家の指輪がある。 Yeah. その剣は預かると言ったはずだ。はい。しかし決断の時が迫っていることをお忘れなく。Okay, I don't mind Roland being the king, but
I don't want him to side with Hyzante, okay? Like, I don't mind if he cooperates with Hyzante for a moment, but giving up the mine, that's hell no. ご命令いただければ、私はどんなことでもします。どうか賢明なご判断を下されますように。Benedict would even kill, Roland, kill Roland in front of everybody. He's that loyal from what I can see here now. ウォルホート家のために、何よりあなた自身のために。Yeah. Kill. Kill. Once again, House of Fort stands before three diverging paths. The time has come to lay your convictions bare before the skills and make the greatest decision yet. Oh no. We're gonna be the king. ハイサンドがノゼリア新鉱山に向けて軍を発したというのは確かか。Mr. Roland, why is he here? はい、間違いありません。岩塩の存在は知られてしまったのですね。Milo. 元より隠し通せるものではありません。こうなることは時間の問題でした。It's only a matter of time. We couldn't hide it from them. 相当の門に兵を集中しているようです。岩塩をめぐる戦はもう始まっている。我々も対応を急がねば。ロラン様、グリンブルク王国はどう動くのですか？俺は決めた。ノゼリア新鉱山の岩塩は聖ハイサンド大教国に譲り渡す。Nope. それだけではない。王国の領土と民も女神に献上し、保護を請う。岩塩を使っても、すべての民を幸せにすることは不可能だ。How am I going to? だから俺は、より多くの民が平等で幸福に暮らせる道を選ぶことにした。Glenbrook is gonna be the new Rosalians, Glenbrook, if you do that, the people, they're willing to lie about it. Oh my god, Roland. そんな、この争いの原因はハイサンドの塩による支配が独占的だったからではありませんか？女神は平等なんかじゃない。変故のローゼル族を見て知っているはずです。その通り。ハイサンドに岩塩を渡せば、ロゼリアは女神の名のもとに支配される。何もかも教皇の意のままにされますぞ。国も王位も失うのは承知の上。だが、民たちには平等な加護が与えられる。多くの民が今より安心で豊かな暮らしを得るはずだ。ローゼル族の犠牲の上にですか？そうだ。ロラン様、あなたがそんなことを言うなんて。私は反対です。ここはエスフロストと組んでハイサンドを撃つべきです。岩塩交渉を利用すればグスタドルフの協力を引き出すことができます。エスフロストと手を組めたとできるものか。グスタドルフは俺の敵だ。 You ending fine with the people that enslave a race of people? やれぬはずはない。あなたは民のために国も王位も捨てるとおっしゃった。ならば市場など捨てて叱るべきだ。Yep. 言ってくれたな。Oh now you're pissed. Now you're pissed. お前に俺の苦悩の何がわかる。誰もが
自分と国の都合でしか動かない。そうやってずっとローゼル族を見捨ててきたのですね。女神の教えを信じて。彼らが命を削って作る塩のために。でも岩塩が存在し、女神の教えが偽りだと分かった。それでもローゼル族を見殺しにするのですか？ Oh fuck. Fuck. My opinion on Roland right now dropped like he's garbage. He's garbage. Okay? And Benedict, at first I thought he was the one who poisoned Simon. Like, I look at him in a better light, in today's stream. フレデリカ様、今はローゼル族の問題を話す時ではありません。いいえ、各国が混乱している今こそ彼らを救い出す絶好の機会です。This will be no. Now is the best time. Okay, she mentioned that. ハイサンドが岩塩を握れば、ローゼル族を救う機会は永久に失われてしまう。真実を知っている我々が今動かなければ。我らは勝つために全力を尽くさねばならない。そのようなことに力を割く余裕はありません。そのようなこと。不合理という意味です。ローゼル族救出はあまりにも危険が大きすぎる。ヨシンバ成功したとしても、その後ハイサンドにどう対抗するおつもりですか？我々がローゼル族という弱みを抱えれば、エスフロストも強行に出てくるだろうな。はい。その結果孤立し、潰される可能性が高い。Like what I say, like in the truth, most probably like we will be with Dragon, okay? And Dragon can help us, prepare the death knell, okay? The Organeho, okay? And then like kind of like protect Glenbook from both of them. 潰されずに済む方法はあります。一体どのような？ローゼル族と共にノゼリアから旅立ち、伝承にあるセントラリアを目指すのです。Is that the true route? 夢物語だ。ローゼル族の伝承は真実です。だとしても、オルホート領を捨てるなど言語道断。私は絶対に認めない。そこまでだ。3人とも落ち着いてくれ。それぞれの意見は確かに聞かせてもらった。どれも皆の信念をかけた決断なのだな。Then make your own decision. はい。Don't fucking rely on the skills, man. Don't fucking rely on the skills. 今回ばかりは譲れません。俺もだ。わかった。しかし、選べる道は一つだけ。Fucking idiot! どの未来へ進むか決めなければならない。信念の天秤を持て。これは我々にとって最大の決断になるだろう。They're not a joke. I bet, when he wakes up, oh, scales or conviction. Which underwear should I wear today? The pink one, the black one, or pantsless? The scales have spoken. I'm not wearing anything today. Oh my fucking god. Oh fucking god. A vote we take today may well open a rift between us. Nevertheless, it must proceed. I am prepared to accept its outcome. Come on, let's go. I cannot help but feel the greatest battle lies ahead regardless of which path we choose. I know that this may not be the best time to say so, but my wife gave birth to our first child not a few days ago. You are a father before a soldier. It is your duty to protect your own house before that of warport. I will not force you to march with us. I will ask you that you act according to your convictions. I think this one. May I have time to think about it, my lord? But of course,
The path before me diverges as well, but I must also take time to think before making a decision. Let us both choose a path that leads us with no regret. Thank you, Lord Saltiron War. It's an honor to call you my lord. Ooh. Think King Roland, Lady Frederica, and Sir Benedict's convictions would diverge so greatly after all this time. Just between you and me, Lord Saltiron War, what do you think? What do you make of your plan? I believe that Benedict plans to use Aesfrost's ideas for freedom to ascend to the top of all Norzelia. I think Roland intends to put his personal feelings aside to bring. Nope. Frederica's wish is a human one. He wished to liberate those who have been cruelly oppressed. Aye, but in reality, humans only act in their own best interest, even if it means turning a blind eye to the suffering of others. Lady Frederica is a strong woman who stands up to what is right. I couldn't agree more. Ignoring their plight now would be shameful, especially knowing what we do of their innocence. Every choices are deeply rooted in their convictions. It makes me wonder if they will be able to abide by the scales soon. Lord Saltiron War, it will fall to you to lead everyone down their path. Of course, I wish all of us to walk astride the same path as we always have. Anybody? Nope. Our sweat and blood spared this land, built into proper demands. I see no reason why we should surrender it all to Hyzante. And Lady Frederica, while I sympathize, ask that we risk everything for the sake of Roselia. Benedict's got the right of it, but I reckon. But even that doesn't quite quiet the nagging feeling I get every time I think about our options. I think I wish to place my faith in Frederica's decision. How could you possibly support Lady Frederica's vision? Have you gone mad? The war will never end so long as we hold the crystals. We must relinquish them and break the cycle of violence. Like this, like he probably think you're still young. You can't surpass your father. I think this is better. The salt is the source of a lot of trouble, yes, but there's precious little we can do about it. Anyone in Norzelia would tell you the same. I'm aware of the situation, Erador, but I tire of fighting. We cannot go on like this. I beg you, join me in finding another way forward. Your precious little idea how much I sympathize, and I want to help you. But Lady Frederica's vision it's fancy, my lord, and a foolhardy one at that. You can beg to the blue in the face. I doubt you will win much support. Seriously? Okay, sorry about that. Yeah. Yes. Okay. Skip. So he wants me to say... Okay, give me a second. I'll force you to march with us. Okay. Frederica's wish. So he wants me to say surpass the father? Outdo your own father? Meaning what exactly? Do more for the result than he did? I know things aren't what they were during Saltiron War, but is it not House Wolford's duty to come to aid to those in need? Are we not to fight injustice and tyranny whosoever it may be? You dare invoke Lord Simon's own words. I cannot do this alone, Erador. The risk is too great. Only if all of House Wolford unites as one, we will have the choice to succeed. I hear you, lad.
Just give me a moment to sit with what you said. Well, at least it's better than just now. Like, among all, this is gonna be the hardest, I think. ご当主様 We share a common goal with Aesfrost at the moment. It is incumbent upon us to seize that opportunity and rid Norzelia and Hyzante for good. Indeed, the Salt Crystals make an alliance with Aesfrost possible, but Roland would never assent to it. He feels the weight of the crown and underestimates his own abilities, and has allowed his hatred for Gustadolf to cloud his judgment. I sympathize, but those matters should have no bearing to the welfare of our house. Perhaps you're right, but then what of Frederica's vision? Do you concede that her plan serves our house? ありえません I concede nothing, for her strategy is out of question. She asks us to forfeit all we have fought to build in this immense. How can I reasonably entertain such a proposition? I got a feeling true root is when Serenoa is gonna become the king. Right now, I'm not sure whether, that option is gonna come up. And you broke no argument otherwise? None. 決めねばなりません May I remind you that you are the Lord of House Wolford? Your duty is to protect the people above all else. 私の意見は決まっております The moment requires a dispassionate mind. I pray you have one. Okay. セレノア様 Benedict and King Roland would march us to war. Frederica would see Hyzante hunt us for all eternity. Perhaps her vision is not so different. Since it's come to this, ally with one side opponent, or flee with a Roselle. ですが Bold proposals all. Our tactics must be flawless. Frederica. So you assent to Frederica's vision for the future? A war is coming. A war for all of Norzelia. And you will forfeit your role in it? There's no better time? Nope. While Aesfrost and Hyzante squabble a salt crystal. This is how we end the war. Hyzante will crumble once we free the Roselle. If the death knell and the Elfric are unleashed on the battlefield, the casualty will eclipse any war that's come before. Well, that is true because if they're gonna fight, it's definitely gonna be in Glenbook somewhere. And I bet, maybe, Wolford Command is going to be suffering quite a lot of casualty. そうですか Death knell and Elfric, the casualty will be immense. I had not considered that they might be unleashed simultaneously. The stakes warrant it, whether they are complete or not. We have already shown them the way by using Elfric in battle. Precisely. They will undoubtedly both be employed. それに Unprecedented destruction is all that awaits us here. A war whose victor will rule over a pile of ash. And I will not be party to such devastation. I can think of far more productive uses for such power. I see your reasoning. I confess I thought only in terms of battles past. So much so that I forgot avoiding the war was ever an option. Okay, Anna is with us. セレノア We must give Hyzante the Salt Crystals, carve Aesfrost, and unite all of Norzelia in the name of the goddess, else we will never know peace. The Roselle will continue to suffer. This is true, but this will end war as we know it. And countless more will live in peace as equals. 俺は決めたぞ I'll see this done not just for the people of Glenbook, but for all of Norzelia. Roland, you are the king. Surely cooperation with the Hyzante need not mean the forfeit of the kingdom. それは That is where you are wrong, my friend. My time on the throne has shown me that the people need a force more powerful than any king to show them the way. There are many paths that lead us out of war, Roland. Cooperating with Aesfrost, for instance. End the war by allying with the very Archduke to set this in motion? No. Cooperating with the tyrant ends nothing. And the source of all of this is the greed of Hyzante. So it's pretty stupid for you. His avarice has brought only pain and suffering to this end. Hello, fucking idiot. Hyzante. What about Hyzante? それに If anyone understood the torturous path I've taken at this decision, I thought it would be you, Serenoa. Nope, you're just a fucking idiot. セレノ Only we can free the Roselle and expose the lie that has kept them in bondage these many years. However, we must move quickly while their gaze is fixed upon the Salt Crystal. I believe we can succeed.
I hear your plea, yet I cannot help but wonder if you wish to act with too much haste. ですが I know not what I can do to prove you that I have thought this through. I swear to you, this is no fit of pique. Benedict's regime may also provide the chance to strike at Hyzante. Would that not be enough? It also prolongs this war, thus the immense suffering of my people. その Even if you do prevail, you know as well as I that my brother is not a merciful man. He'll not spare so much of a thought for the weak. That much is true. The Roselle's fight would then be buried once more amid negotiations between nations. Do you see? The time is now, and only we have the power to save them. However, we forfeit if we assent to Roland's plan. 決めました His is the one vision for our future that I cannot abide. Perhaps my concern seems narrow when all Norzelia is at stake, but I know you can save my brothers and sisters. I beg you consider it. セレノア様 Each path before us demands great sacrifice in exchange for a great reward. I'm sure King Roland, Benedict, Frederica have agonized over their proposal. それに So now we must agonize over our own decision. Frederica. I must say I'm surprised by your support for Frederica's decision. I've been by her side for many years, but even I must admit it is rather hopeful, if I'm being charitable. Perhaps you see something I do not? Norzelia will be forever plagued by war. I wish to leave this place and create a new nation that only knows peace. My father defended the Roselle all these years, and I intend... nope. In truth, I agree with you. It's like you were willing to sacrifice everything for the woman you love. This one would be like, this is not bad actually. But like you let your pride cloud your judgment. I think maybe number one. You mean to forsake not only your demands but all of です Norzelia? が I can see that Hyzante will not admit defeat should we manage to free the Roselle. Do you truly believe that searching for Centralia and starting anew will prove any easier? I do. Though I acknowledge that it's far easier said than え done. I should say so. It sounds like a daydream if I may speak so え plainly. ですが Yet the world is vast and full of wonder. I cannot in good faith argue that Centralia does not exist. Perhaps forging ahead is the only answer. May it lead us to the future you dream of if this is what you desire. If nothing else, as Frederica's attendant, I must say that it warms my heart to see you support her so diligently. You must truly love her. Of course! しかし Here we stand after the bitter fight to reclaim the crown city, only for the king to speak of forsaking it. As his subject, it is my duty to follow his decree, and yet, 私は my lord, the choice before us feels immense. I am utterly adrift. Pray, tell me how you see the proposal from King Roland and the others. I need your guidance. Frederica's vision. You've taken Frederica's side in all this? What fascination did the Roselle hold for you, my lord? Show me a future in which no one will be beholden to salt or indeed of to any nation. There is no better time to free the Roselle than now, while Aesfrost and Hyzante squabble over the salt crystals. そうでしょうか Would that you answer the question I asked, my lord? I ask again, what fascination did the Roselle hold for you? But what makes it worth the lives of people and sanctity of your demand? We know that the Roselle are but exploited innocents. I cannot turn a blind eye to their suffering. They deserve justice, you add. ですが Yes, Hyzante sits atop of a bed of lies, but setting them right will ruin the people of Walford demands. And a true lord does not forsake his people. Ah, come on. Okay, give me a second. Okay. We're just gonna go through all of it. Frederica's vision. Da-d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 a. ご当主様 Okay, he's just gonna repeat. セレノア
I want to talk to セ you レ at ノア first. 様 Oh, Frederica. Maybe I want to try answering this. In truth, I agree with you. Let's try and ask, say number 2. My father has defended me. それは A very noble sentiment, my lord, albeit one that would be served by protecting your own demands first and foremost. How would he feel if you saved the result at the expense of your house? I've not to say in response. Perhaps I cannot match what father accomplished. セレノア様 This has nothing to do with you, and everything to do with the circumstances in which you find yourself. You must see the world as it is, not as it once was. Shit. セレノ Aelfric. Okay. Talk. しかし Frederica's vision. Frederica has shown me a future in which no one is beholden to Salt, or indeed any nation. So if the choice is to ally with the Duchy, to prize might of all else, or submit to the Holy State to prey upon the weak, ですが you mean to suggest we simply do neither? Precisely. She has shown me the Rosellan legends are true. That means there is hope for all of us. I hope I will bet my life upon it. As long as we sit between the two nations, with no compassion for the weak, I feel we will never know そ peace. れに I take your point. War will spread, perhaps only when the Death Knell and Elfric are unleashed upon the continent. So you see why I would choose to feed with the weak rather than party to the atrocity of the powerful. You'll be a flight amid a hail of arrows and steel, but so righteous and noble, I would be proud to give my life for it. You've stated your case well, my lord. Okay. We just go with the first one. Okay. セレノ セレノ Like I think he's like in the truth, like he's gonna say to Roland, since you don't want a throne, then I'll take it from you. Like, what do you mean by that? Give me a second. And he's, by showing that I have the ring, and a chance at the throne, I think that's for the best. Okay, so we're ready. I first thought that, betraying Roland, itself is crazy, but looking at him like this, 投票を始めよ it's the smartest choice. う。ロラン様、フレデリカ、ベネディクト。誰の意見を取るべきか。それぞれの信念を天秤に預けてくれ。He's not changing. 賛同します Ding ding. セレノア様のご意見に Ding. あなたを信じましょう What's best for both King Roland and all. 和歌についていきます。 Okay. 信念の天秤よ。我らの選んだ道を示せ。Frederica. Ta-da! 道は定められた。我らはフレデリカの理想にかけ、円弧に囚われたローゼル族を解放する。Groma would be happy with this. Groma and Archibald. No need. 主 What about にして Roland? 友であるロラン、将来を誓い合った許嫁フレデリカ、そして最も信頼を置く家臣ベネディクト。彼ら3人の意見は大きく割れた。だが天秤の傾きにウォルホート家は従う習わし、選べる道はただ一つ。ノゼリアの歴史を変える Is Roland gonna 秘 be 密は on その our 手の中 side? に。領主として統治者として覚悟を決め進むべき時が
ついに訪れる。One last request. Roland. It's definitely Roland. 道は決まった。我々はハイサンドの円弧に囚われているローゼル族を解放する。セレノア様、この決定にだけは従えません。不本意なのはわかる。しかし信念の天秤にかけて決めたことだ。知恵を貸してくれ、ベネディクト。ローゼルたちを救う Yes, you 手 don't 段は want to. 必ずあるはずだ。円弧のローゼル族に手を出せば確実にハイサンドに潰されます。あるのは破滅だけです。これはウォルホートの民と土地を代々続いた家を捨てる選択。絶対に認められません。お前の言う通り、この道を進めばウォルホートを守りきることは難しいだろう。Yeah, but like I say, what should be is that Serenor take そうなった場合、 the throne. 私はローゼル族と共にセントラリアを目指そうと思う。果てしない円弧が広がる争う必要のない土地だ。探してみる価値はある。ノゼリアで争い続ける力を理想の新天地を見つけるために使うのだ。それほどの覚悟があるならこのノゼリアの王になられませ。セレノア様、あなたにはその資格も力もある。必要なのは意志だけです。岩塩を抑えた今ならたどり着けます。いや、私が必ず玉座につけてみせる。Like everybody like, what is the talk of all this? その後でも十分でしょう。ローゼル族の解放など、そんな言葉をお前の口から聞きたくなかった。訂正はしません。あなたとウォルホート家を守れるなら他のことはどうでもいい。力ずくでもお諌めいたします。まさか若と戦う気か。 You want to? おやめください、ベネディクト様。手を出すな。これは私が受け止めねばならぬことだ。Uh-oh. Is it a fight? どうかご再考を。できぬと言われるのなら私を切って進まれよ。セレノア様、もっと高みを見てください。岩塩を握ったあなたには力がある。Kind of agree with him. エスフロストやハイサンドすら従える王になれる可能性があるのです。Anybody gonna ask about that? そんな地位は望んでいない。私はただ理不尽に虐げられているローゼルたちを解放したいだけだ。ウォルホートの民はどうするのです。他国に渡して良いのですか。And that's another thing. That's what I say. Take it. 私は当主として失格だ。だがウォルホートの民は私なしでも生きていける。しかし円弧のローゼルを救える者は私たち以外にいないのだ。Uh-oh. Well, at least Frederica's gonna love her. ご命令いただければ私がやってみせます。そのための戦でまた憎しみの連鎖が生まれる。別のローゼル族を作るだけだ。私は戦いとは別の道を見つけたい。その一歩としてローゼル族を救うと決めたのだ。フレデリク様のために決断したのですね。
あの縁談がこんな結末をもたらすとは。 Kill him. 違う。決めたのは私の意志だ。Mm-hmm. お前たちと共にロゼリアという世界を知ってたどり着いた結論だ。やはりあなたはデストラ様に似ておられる。どこまでもまっすぐでお優しい。 I want to see Lady Dashfall, you know. ですが、そんな優しさは力によって簡単に踏み潰されてしまう。優しくあるためには力がいる。波動を進むべきなのです。今、岩塩はあなたのものだ。この力を使えばノゼリアに平和をもたらせます。いや、次は岩塩をめぐって争いが起こるだけだ。 No, what Benedict said is true as well. 私があなたを勝たせてみせます。 Uh-oh, I got a feeling Benedict's gonna have a heart attack. 争いに終わりはない。私は戦のためではなく、人を救うために力を使いたいのだ。それは逃げです。荒唐無稽な夢だ。 He's gonna have a heart attack. Wait な for ぜ it. 分かってくれない。私にはお前が必要なのだ。 I need you. It's not we need you, okay? 今回ばかりは譲れません。進めばあなたは破滅してしまう。私はシモン様からオルフォート家を託された。そしてデストラ様に誓ったのです。どんなことをしてもあなたを守り抜くと。お前は過去に生きているのだな。 Yep. はい、それが私です。 Yes. 分かった。ならば私はお前を倒して未来に進もう。いざ参る。はっはあ。せん。はっや。You're too old, man. はあ。私の負けです。どうかとどめを。断る。ウォルホート家一の中心を切るなど父上も母上も許せない。 They say take up the phone. これより我々は密かにハイサンドに向かう。ハイサンド軍がこの城を襲う前にウォルホートの民を逃がし守ってもらいたい。命を取らぬ代わりにそれをなせと。ベネディクト、これは取引でも命令でもない。That's a favor. 私の最後の頼みだ。シモン様もデストラ様もあなたも。私の主たちは厄介な仕事だけを残して去っていってしまうのですね。 Because you never tell the truth. お受けいたします、セレノア様。すべてをかけて必ずウォルホートの名と民を守り抜きます。 That's why I'm gonna play it again because like the true route you can only get it after you finish one round on playthrough. たとえ主を失おうとも私という存在はウォルホート家のためにあるのですから。すまない。 What about Roland? 今まで What about Roland?
Benedict has started the party. What about Roland? He's nothing at all. ベネディクト様。それぞれが決断した結果です。私たちの信じる道を進みましょう。頑固者め。Yeah. はい。ロラン様、この選択はグリンブルクをも捨てる道です。一緒に来てほしいとは言えません。岩塩の件はあなたに託しましょう。受け取れん。悔しいが、俺にはその器はない。そんなことはありません。あなたが正しくあろうとする立派な方。いいや、ベネディクトに語ったお前の言葉で目が覚めた。俺は信じていた。違う、信じ込もうとしていたのだ。I tried to believe in my own エスフロストを憎み復讐することこそが正しきグリンブルク王である証なのだと。Yep. 復讐がさらなる悲惨な戦いを招くことにも思い至らずにな。そんな愚か者がこれ以上玉座にあってはグリンブルクの民のためになるまい。私と共に来てくださるのですか？ああ、王ではなく友としてお前を支え、今 What 救い about の手を Delia? 求めている者 What の力になりたい。 Yeah. グリンブルクには地の利と岩塩がある。少数だが信頼に足る貴族たちも残っている。王がいなくなってもきっと彼らが民の暮らしを立ててくれるだろう。What? They're not even the この用地 game. に住む民を粗略には扱わないはずだ。ロラン。もちろん私もロラン様のお供として一緒に参ります。ありがとう、ヒューエット。フレデリカ、あなたも皆に覚悟を告げておくべきではなくて。ご承知の通り、私はエスフロストで生まれたローゼル族です。幼い頃からずっと孤独で、他人と違う髪の色を恨んだこともありました。でもボルホート家に来てジェロムたちと出会い、円湖に住む同胞の過酷な暮らしを見ました。 What about Serenoa? そして私の母 What about オデアは Serenoa? 彼らを解放するために What 戦 about い続けた Serenoa? 強い人であったと知ったのです。同胞や母の苦労に比べたら私の人生はなんと幸せだったことか。 They can't be about 私もローゼ Serenoa. ル族として、そしてウォルフォート家の一員として母のように強くありたい。そして母がなせなかった同胞たちの解放を果たしたいのです。無謀な挑戦であることは承知しています。ですがどうか皆の力を貸してください。もちろんです、フレデリカ。 Will be. 報告。進軍中のハイサンド軍から通告が届きました。 What? Are we gonna stay or are we ノ gonna ゼ leave リア now? 新鉱山を女神に献上すべしとのことです。軍で迫りながら献上を命じるとは。これは脅迫です。断ればウォルフォートを潰して奪うつもりでしょう。 Let's fight them to 猶 the 予 end. はありません。すぐに準備を整えて出発しましょう。 Like I say, I want the true route. I want to stay here protected and then, claim boons for ourselves. Like among all of the choices given, I think that's the best. ベネディクト様、アンナ、あとは任せる。お前なら私の代わりができるはずだ。But remember, like we did saw what happened with Anna. Okay, Anna's one, like, the final scenes, like when the fight is over, I would like to tell Benedict that I'm proud to have you as a father. I really あ want な to た play の the 仕 true 事を route. すべて見てきました。及ばずながら力を尽くします。お前がいてくれてよかった。
重荷を背負わせてすまないな。らしくないぞ、ベネディクト。いつものように悪い顔をしろ。お前は変わらないな。変わってたまるか。オルホート家は俺が守り抜く。お前がいなくても絶対にな。若様たちを頼む。ああ、心配するな。声が大きい。トマトの若さだ。それぐらい許せ。Like, there's so many, like, we watch the character stories, the side stories, okay? Like about Groma and Ultra Ball. I want to see them, you know, getting together. And then about Medina's, you know, ideals of, like, want to heal everybody. And, like, and then, like, for example, Nav with his grandfather, Grand Dutchy. All of that, I want to see like a fitting end for all of them, you know. もう行け、アンナ、エラドール。さらばだ。I'll go for the true route. Probably like today or tomorrow we'll finish. Today or tomorrow we'll finish. This route, the first route. まだ領内には入っていません。今なら敵軍の裏をかいて首都にたどり着けます。ハイサンドの目は岩塩交渉に向けられている。首都の守りは手薄になっているはずです。はい、首都に入って円湖のローゼル族を放棄させれば And what happened to 脱出 Alvora? は十分に可能です。しかし七星人ではあるが、ハイサンドは岩塩交渉を抑えたセレノアを疑っている。手薄とはいえ、気づかれずに首都に入り込むのは困難だぞ。ノゼリア商会の馬車を用意しました。それに隠れて首都に忍び込みましょクラルスが用意した馬車か。商会を信じていいのか。Uh-huh. う。大丈夫。これはお互いに利のある取引ですから。Why? 彼には我々が知る限りのエスフェロストとハイサンドの裏情報を教えました。ドラガンの暗殺や塩の不正取引についてだ。絶対に公表できない機密だな。はい。岩塩の発見でノゼリアは変わります。Mm-hmm. 塩を扱ってきた商会は So this is the main point. 今回の情報は各国と交渉する武器になる。彼らは喜んで協力を約束してくれました。さすがだ。よくやってくれた。ジーラ、例のものは大丈夫よ。全部2馬車に積み込んだわ。例のもの。行動で手に入れた爆裂弾です。ローゼル族を放棄させた後、ハイサンドの港から船でファルクス領に向かい大爆破を目指します。出港の時、港に残る船を爆裂弾で爆破すれば追っ手を防ぐことができるでしょう。 But if you ask me, I will blow up the statue as well. いかがでしょう。なるほど。それなら大勢が素早く逃げられる。ファルクス領へ向かうのも良い選択だと思います。あの辺境の地ならしばらくは身を隠せるはずです。 What is the true route? We'll be able to save well, who's Landron? The guy. I don't think he survived in the true route. セントラリアを目指すのにも好都合ですね。いい策だ。それで行こう。やはりウォルフォート家は頼もしい。でも最大の問題 Now that I look at it, Roland is really not fit in some king. Like he still let, you know, his family death to you know, to call this judgment. Like if you ask me, like if he looks at it carefully, like he should set up the country and use that salt as like a leverage. 彼らが私たちを信じてくれなければ全ては終わりです。 Let's say for example they sell the salt for like, okay, like Hyzante will sell it for like a kilo for $10 for example. Like
and then like say, okay, fine, we'll sell it for half the price. And then like Hyzante like, wait, what? What are you doing? And then like, yeah, this is business, this is capitalism. Take it, okay? At that point, like, they have to lower down the price. 限られた時間で説得するしかない。私にやらせてください。説得する方法を考えます。これは母の意志を継ぐ私の役目です。Yeah, what will happen if they don't believe in her? 任せます、フレデリカ。もう一つ大切なことが、ヒューエット、使い鳥を用意してください。The Roselan. はい。どちらへ伝令を？ In the ロー Jerome. ゼル族の村へ。ジェロムたちに私たちの計画を伝えたいのです。大幕府で合流したい。そう頼むつもりです。彼らも今の生活を捨てることになる。来てくれるだろうか。 Maybe. それはわかりません。賛同してもらえないとしても、ハイサンド軍の侵攻は伝えておかないと。Yep. 我々の意図を伝えて。 We're supposed to defend あとは彼らの our. 判断に委ねよ We're supposed to defend here, you know. 岩塩交渉発見。その情報を得たハイサンド軍は迅速に行動を開始。新鉱山を奪取すべくウォルホート領へと迫りつつあった。セレノアはこの木を利用して塩湖に囚われたローゼル族を救い出すことを決意する。だがこの決断によって軍師ベネディクトはウォルホート家を去った。 Strategist 一行は Benedict 別れを have 悲し left. むいとまもなくハイサンドの首都へと出発する。激動するノゼリアの一角でウォルホート家によるローゼル族解放作戦が始まろうとしている。Idor gathers his saints to discuss how Hyzante will deal with both the mines and House Wolford. Ooh, watch this. Hyzante makes for the mines as Wolford heads to the source, but how would the duchy respond? グスタドルフ総帥、ウォルホート方面より連絡がありました。エグスアム率いるハイサンド軍がウォルホート領へ入ったようです。やはり岩塩の情報が漏れたか。ハイサンドとの決戦は避けられんな。問題はウォルホート家がどう動くかだが、当然七聖人として我々に戦いを挑んでくるでしょう。そうとは限らん。岩塩を手土産に共闘を持ちかけてくる可能性がある。まさか。What? そうとは限らん。岩塩を手土産に共闘を持ちかけてくる可能性がある。This sounds like Roland. ノゼリアの歴史が変わる時だ。ウォルホートが新しい未来を望むならあり得る。ハイサンドの支配に従うか、我々と共に自由な世を目指すか、それともこの気に乗じてオルレア殿の背中を追うか、フレデリカ。まさかな。Yeah, but 総帥？いや、私の思い過ごしだ。ウォルホートがどう動こう。he knows us very well. 全軍出撃の準備を進めよ。The people of Wolford, anxious at the sudden turn of events, are relieved when a familiar face. Maxwell. え、町を引き払うですって？そんなこと急に言われても。酷な頼みなのは分かっている。だが大きな戦が間近に迫っている。万一に備えて避難してもらいたい。ご当主
どちらに私たちを守っていただけないのですか？セレノア様は最も厳しい戦いに赴かれた。オルホートの民を守るために私を残されたんだ。どうかオルホート家を信じて言う通りにしてもらいたい。わかりました。ご指示に従います。ずっと私たちを守ってくれたウォルホート家の軍師ベネディクト様が言うんだものね。Oh shit. 感謝する。もう一つ頼みがある。皆に一つずつ作ってもらいたいものがあるのだ。What? What is he planning to make them make? What is he planning to make them make? Oh god. Get out. So, no other side story? Okay. Let's go. Hierophantly. Palace. Edo gathers the saints and discuss how Hyzante is going to deal with Walford and the mine. そろそろエグスアム殿の軍勢がウォルフォート領に入る頃ですな。さて、ウォルフォート家はおとなしく岩塩交渉を差し出すかどうか。心配はないでしょう。セレノア殿は今やハイサンドの七聖。 Are you fucking down, Tenebrae? いやわからんぞ。岩塩にはノゼリアを変える力が。Wait. Where's Milo? そんなものを抑えた以上、おとなしく従うとは限るまい。Well, that's what Roland wanted to do. エスフロストと手を組んで我らに反旗を翻さんとも限らない。エグスアム殿にも警戒するよう言い含めておきました。しかし、ウォルフォート家は誇るところ。下手に圧力をかけると不要な反抗を招きます。Well, this is what I wanted to happen. 扱いづらい者たちですな。うまく操ってエスフロストにぶつけたいところです。それも考えものだ。先行を挙げればローゼル族の解放などと言い出しかね。確かにエスフロストの戦力を削って滅びてくれれば一番良いのですが。Yeah. 彼らを捨て駒にすると。I don't. それはあまりにも。You know, if you ask me, I'm not sure. Like, how are we gonna like expose them and like controlling? Okay, I think the true root is that without a doubt, Serenoa's gonna be the king of Glenbook. At the same time, it's the unifier of all of Norzelia. But how are we gonna bring down Hyzante, okay, and the Hierophant? That's one thing I really want to see. 甘いですぞ、カンセル殿。この戦いはノゼリアの覇者を決める決戦です。そう、我らハイサンドも全力をもって当たらねばならない。ラギア殿、魔力結晶エルフリックを実戦に投入します。準備を進めなさい。はい、違法院にて最終調整を行います。One last request. Okay, so Benedict. Dave. ノゼリア商会のクラルスが用意した馬車に潜んだセレノアらはウォルフォート領に侵攻するエグスアム軍をやり過ごし、ハイサンドの首都へと向かった。So 首都に近づいたところで we 一 left 行は改め there's て like a dozen ロ of ーゼル people. 族を解放するための作戦を確認する。From the abyss. Huh? Why is he ウ here? ォルフォート領に侵攻しているハイサンド軍の情報をつかみました。指揮官はエグサムと王都を攻めた時以上の大軍です。I knew it. ウォルフォート城を落とすに足る戦力だ。やはり単なる脅しではないな。いくらベネディクト様でもそんな大軍が相手だわ。
信じよう、アンナ。ベネディクトは I got a feeling 必 Bentley's ずウォ gonna ルホートの die 民を守ってくれる。 protecting. はい。しかし、ウォルホート領まで死守することは不可能だろう。まず間違いなく、ウォルホートの城と領地はエグサーム軍に制圧される。帰る場所はもうない。そう考えるべきね。It's most probably like he's gonna bring down the whole, you know, 覚 both 悟 of を the 決め army. ましょう。セレナ。ええ、その時のようですね。Why is he here? Can you explain? 私は今ここに宣言する。我らはエンコのローゼル族を救い出した後、南の果てにあるというローゼル族の故郷セントラリアを目指す。果てしないエンコ、海があるというその地を探し出し、皆で争いのない国を作るのだ。 Not the endless sea, the endless force, okay? Like they don't even have the vocabulary of sea, okay? 無謀な夢であることは承知している。 That the person who translated this didn't play the game. ここで抜けても構わない。今更だな。我ら一同どこまでもお供いたします。決まりだな。ではローゼル族救出作戦について話そう。クラリス、頼む。ここを出発後、馬車で女神の盾の検問を通りハイサンド市街地へ入ります。検問は紹介の顔で何とかしますが、私がお手伝いできるのはそこまでです。 Get the bomb to blow it out. 協力感謝する。エンコには強引に入り込もう。見張りたちは外から攻撃されるとは思ってもいないはずだ。入ることは難しくはないでしょう。しかし、そう。一番の難題はエンコのローゼル族を立ち上がらせることができるかどうか。Follow us out. To make the Rosal stand 彼ら and は fight. 女神教によってずっと罪人として扱われ、罪の意識を刷り込まれてきた。女神に逆らうことを強く恐れているはずよ。いきなり放棄を訴えても賛同するかどうか。それでも30年前、母様は彼らを立ち上がらせ Yeah, ました。 but her mother was there. 一部の者しか逃げられなかった。すべてのローゼル族を解放するには母以上のことをやらなければ。 Blow up the statue. 彼らを説得する方法は見つかったの？ Blow up the statue. 見つけました。私は女神像を粉々に破壊します。 Yeah. 目の前で女神教の象徴が崩れ去れば、ローゼル族の心を縛っている恐怖を取り除くことができる。 It's not that. It's そう to な show れ that ば there's 必ず salt inside them. 30年前以上の大放棄を起こせます。しかしあの巨大な女神像をどうやって壊すのです？ Bomb. 爆裂眼を使えばできるはずです。確かに我々が持つ全ての爆裂眼を使えば女神像を吹き飛ばせるだろう。だがそれでは追っ手の船を破壊できなくなる。その通りです。ですから船の方は魔力結晶エルフリックで壊してはどうでしょうか。 Do you have? エルフリック。確かに威力は爆裂眼以上ね。船を壊すにはもってこいです。あれはライラ殿が開発したもの。保管されているとすれば Can we get it? しかしミロがいない。爆発させる手順がわからないのでは。エルフリックを研究していた場所も違法院でしょう。 So we're gonna like 使い方を separate 含めた資 our 料も separate our army for 必ず保管されてい this. るはずです。フレデリカ様の計画を成功させるためだ。何としても探し出しましょう。 Hmm? よし、その作戦で行こう。 Uh, あり this が is とう。 gonna take a long みんな battle. Good thing I started the stream early, you know. It's a good thing I started the stream early because I can't stay up too late.
私が何とかします。皆様は動いてはなりませんぞ。毎度どうも、ノゼリア商会のクラルスでございます。身の搬入に参りました。通ってよろしいでしょうか。クラルスか。商売に精が出るな。世の中が物騒な時ほど稼ぎ時でして、皆様こそいつもご苦労様です。これはほんのねぎらいの気持ちですが。Why did he take it? 相変わらず卒のない男だな。いいぞ、取れ。Since he always gives money to them, like that's why they don't chat. 待て、予定にない荷物だ。確認もせず通すわけにはいかん。わかった。万が一ということもあるからな。ご心配には及びません。七星人カンセル様から依頼された品ですから。カンセル様から？ええ、間違いありません。身をご確認いただければわかりますよ。何をする！shit! くせ者め、増援を呼ばねば。Then we can fight? He can fight? 大丈夫ですか、クラルス。申し訳ありません。だが、幸い顔を見られたのは私だけです。Yeah, I wonder why does he do this, you know, for us? 私は増援を引きつけておきます。皆様は違法院へお急ぎください。積み荷の奥の爆裂丸をお忘れな。Oh yeah. 手間をかける。おそらく商会の船も巻き込んでしまうが。ご遠慮なく。その分も後で稼がせていただきますから。Oh no. Okay. I'm gonna make more profit after all of this is over, okay? So like see like a lot of translation error. 急ごう。ハイサンドの主力は不在だが、衛兵に目をつけられると厄介だ。はい、違法院へ向かいましょう。 The Ministry of Medicine. Funny how Ministry of Medicine is a place where you make bombs. But that's how they found gunpowder in the first place anyway. Like we're probably just gonna like have to exploration here. The party manages to sneak into the Holy State with the help of Clarus and make for the Ministry of Medicine. .当然ですが、研究者たちがいますね。ハイサンドはまだ我々が反旗を翻したことに気づいていない。落ち着いて行動すれば不審には思われまい。でも急がないと。衛兵を指揮するカンセル殿は手堅い人物。時間をかけるほど私たちの行動の自由は失われていくでしょう。クラレスは抜け目のない男ですが、逃走に失敗する可能性がありますしね。では全員で手分けをしましょう。急いでエルフリックを探し出そう。Okay. It's of course in that room, you know. In those two rooms. Sometime later. We'll split up to look around. But I think I can find a single blast crystal in here. I wonder how the others are faring. Perhaps I should check in on them. Got Bandina here. Only those who are involved in the research are privy to these details. We do have Corentin with us though. And it's something like the Elfric would be more protected than most. We have to find the Elfric as soon as possible and make for the source. We must convince the Roselle that they have committed no crime to free them from that horrible place. It's the right thing to do, now knowing the truth.
I imagine there will be no small amount of injuries from the coming battle. We are currently preparing a system that can handle as many patients as possible. Wow. How to fix it up? See that? Oh, okay. Yoink. Things are noisier here than I remember. Perhaps because they are preparing for the battle. I wonder if Minister Lila is here. We should keep an eye out for her. Let's see. Yoink. Wait, don't enter that room first. I kept wondering how Benedict is doing. Sorry lad, I know I should be focused on finding the Elfric. A big battle is always on a boon to our research. They are injured and fallen plenty. They will further our research on the Elfric nicely. Huh? What do you mean by that? What do you mean like more injured will help, research on Elfric? You made it this far thanks to Lord Clarus. You must free the Roselle and help them flee Hyzante. Mr. Senator. Are you here to meet Minister Lila? There seem to be archives on the other side of the door. Perhaps we can find documents on the Elfric. I managed to pick the lock not long ago. I'll report back later with my findings. Okay. Oopsie. We're done. Ah. The area is off limits. Only those with permission may enter. Huh? How do I open it? Open. Huh? Can I leave? Nope. Huh? Huh? How do I open this? Okay, that's fine. Hey, wait. Is it me? Or is it something shiny? It's something shiny, you know? I thought. Hmm. No. It's just... Wait. I think that's just the water, you know? Oh. Okay, I found something, but it's not that useful. Wait a second. This is chapter 16. Give me a second while I'll check on the guide. Moment. Just let me check on the guide. Chapter 16. Wait, chapter 18. If grief could move passion, harden thy heart. We are in chapter From the Abyss. Chapter 18, From the Abyss. Give me a second. Yes. Okay. Off. Chapter 18, Confronting Cyrus. Let me see. Triangle Strategy. What's the title? From the Abyss. From the Abyss. Okay, let's check out.
It's on Neo Seeker. Point. Superior Fiber Panacea Palette. Love Racer. I think I found it. Okay, I think that's it. I think this is all I can do. Since I can't enter it. What? Yes. Found it? セレノア様、この本を見てください。What? Let me guess the soul of dead people? 見つかりましたか？いえ、見つけたのは本です。エルフリック連成法。Uh-oh. エルフリックの作り方か。Maybe they used, dead people. そのようです。専門的でわからない部分も多いが、can you keep the Gila? 本物だとすれば。Or maybe Corentin? エルフリックの材料は人間の死体だ。So that's what it means. That's what it means. 塩湖で死亡したローゼルの死体を利用したと書いてあります。バカな。一体何のために。エルフリックを兵器として使用することは本来の目的ではなく、 Why? その莫大な魔力を人型の力の源とするために作り出された。人型？なんだそれは。わかりませんが、絶対にまともなものではありませんよ。What? 生命を研究する違法院でこんな恐ろしいことが行われていたとはな。Yeah. ハイサンドと女神教の裏の顔が見えましたね。And then Lila セ said レノア something. 殿、なぜこんなところにいる？ What do you see here? Okay, here comes the fight. Sereno and the other learn the ghastly truth of Elfric. Lila discovers them not long after. You monsters! ライラ殿、魔力結晶エルフリックはローゼル族の死体を使って作ったものなのですか？セレノア殿、貴公も七聖人だ。発言には気をつけてもらいたい。それはハイサンドの最高機密の一つだ。つまり事実なのですね。Yep. ローゼル族から自由を奪っただけでなく、命まで利用していたなんて。You not only steal their freedom, but their very lives. 人として許されることではありません。 I wish Medina is here. すべては女神のご意志だ。許されるかどうかも女神がお決めになる。この国に逆らえる者などいない。Nobody. いや、私たちがいる。オルホート家は女神教の支配から全てのローゼル族を解放します。本気で言っているのか？あなたは人の命に関わる者として潮の独占が正しいとは思わない。そう言ったではありませんか。ローゼル族のためにとは言いません。ハイサンドを変えるために協力してくれませんか。 Yep. But she's a saintly seven. この国を変える。それができればどんなに素晴らしいか。 What? ライラ殿、では。だが不可能だ。そんなことを図れば必ず教皇に消される。何より私の手はもう取り返しがつかないほど汚れてしまっているのだから。We have to kill her. I believe that Lila can be our ally.
Give me a second. I'm just curious. There. Oh, 7. Okay. Let's leave. No. Okay. Of course I'm gonna bring Gila. If we have Huet can be over here and shoot. Okay. I'll take him out and I'll bring Huet. Let's Huet. この命託します。 Okay. Over here. Da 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 da. Okay, I think I need to bring these two together because I want him to recover his TP. And Narvo also worked like a semi-healer. So I do want to bring Medina as well. そこにいるのは女神の逆進たちである。教義にのっとり即刻排除すべし。ライラ殿、過ちに気づきながらなぜ目をそらす？ Why do you look away, knowing the truth? もう後には引けない。私はハイサンド七聖人ライラ・ビザークラフト。女神に代わり貴様らを裁く。この盾が破れるかな。See, resist. Low. Delay casting. Deal appropriate target after the target completes his turn. Ah. Crit caster. Okay, and turn. Huh? You hit me? Or did he move twice? Wait. Yeah, act again. I really hate people that can move twice. Act not. Oh shit. Oh god. Blinding arrow? にはさせない。誇りを胸に示しをつけよう。I'm 31, damn it. Stack. 俺は困難から逃げない。さて行こうかい。 That hurt. そりゃ若いもんにゃ負けないね。 Seriously? 負けられない。 Seriously? That fast? Revitalize. Sleeping Slash. 今消えた。ウォルホート家の当主として。 Oh hell. 見てろよ。 Icy Breath. ビビんだよ。ちっちゃ見てるか。 Oh no, Elite Blade. Uh-oh. Nobody's healing him. 傷を癒す。仕事にかかります。 Okay.
We ah! Ah! Damn it. Okay, finish him. 75. 学んだ力、今こそ。 Over here. Why do we scorch him? Wait. Blazing chain. Nope. 焼き尽くします。研究の成果。Freeze. 女神に逆らうなど不可能だ。後悔しても遅いぞ。 You know one thing? I feel like I want to use lightning and freeze them all. 腕が鳴るぜ。 Okay. Here, provoke. 俺が盾になる。戦場は 73! My god! Huh? 行きます。 What the? Okay, set sight. 来るなら来い。危ない。 How did you miss? こっちの出番だね。 Damn it. This one, her ability, is equivalent to light wave, you know? God damn. Temporal suspension? Damn it! 開いた。剣をつける。まだいける。 Okay, go over here. Wait, whose turn? Okay, he's up next. Okay, heal. 助かった。ウォルホートの名にかけて。 Sweeping flash. 今。 Oops, I should move over here. Uh-oh. Oh, come. 僕の番だな。 Fart. Okay, my idea right now. Okay, there's water here, right? There's water here. Freezable. Spreads lightning abilities. What I want to do now. Icy. Yeah, I think I can do it like this. Just stand there. I think we're gonna lose this round. We're gonna lose this round for sure. Torch? Nope. You gotta move a bit. Torch. 私の魔法で正しいと思える世のために。ライラ・ピザークラフト。ローゼル族の命をもてあそんだこと。女神の名のもとに教皇がお認めになったこと。七聖人として当然のことをしたのだ。止めてほしかった。思いとどまってほしかった。あなたにも人の心があるでしょ。黙れ。貴様に私の何がわかる。 I can really see that Lila can be on our side, you know. Damn it, man. We are just too under level.
Wait, what's that? Oh. Okay. We're gonna lose without that for sure. We're just doing this to wait. When he moving 10. Okay, I want him to move after this. We're gonna kill them all now. Thunderstone. Go. Ah. Bark. Damn shit, even to blind it? Like I say, I'm doing this for the damage, okay? See, even they are still, you know. Look at them, they're still blocked from moving. That. Guess I need to grind. Damn it. Yeah, I can't win against them. Level 28. See, he's blind and can still hit. Can barely fight. Huh? Look at that. Yep. We lost. Oh my god. I think it's a bit too hard for me right now, okay? Like, I want to level up a bit, okay? So tomorrow we'll pick up from here, okay? Like, I think from today onwards, like, I want to like make my stream a bit earlier, okay? Because, like I say, you know, I can't stay too late anymore. So that's one reason. So I might be playing this behind the stream now, okay? Like maybe for like 30 minutes or so, okay? I can do it much faster if it's off the stream. And tomorrow hopefully we can go on with Hyzante. With Hyzante. We're definitely gonna like try to finish this route tomorrow. Okay, I hope that tomorrow within the 2 hours we can go through it, okay? And then on Thursday we'll start a new run, which is the true ending. Hopefully, okay? Because like this is like roughly at the end, okay? So with that said, I'll end the stream here and I'll see you guys tomorrow, okay? So if you like the stream, please like and subscribe. And sorry for not being able to finishing our fight today, okay? So yeah, that's it for now. See you next time. Bye bye.